My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News Story. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. Six people dem don kpai, while 84 people dem don wunjure for the accident wey happen between one train wey go jam one Lagos State staff bus wey carry people dem for inside for PWD bus stop Ikeja area, Lagos State. As Lagos State Emergency Management Agency wey be LASEMA don tanda for ground, come dey rescue people, come later come even use crane take carry the staff bus take comot for there. Plenty Nigerians dem don dey vex for Lagos State government after wey dem see this video, as dem see plenty people wey be say dem wunjure for the train bus accident, as dem carry dem take keep for outside under sun for ground for inside Lagos State University Teaching Hospital wey be LASUTH. The Lagos State Governor wey be Babajide Sanwo-Olu don go visit the people dem wey get the train accident for inside Lagos State Teaching Hospital. Later, he come waka enter inside one shopping mall, come dey lick ice cream, dey greet every Nigerian wey dey for inside the shopping mall. And people don dey yarn o, say because election don dey close, Baba don dey form familiarity. Yes, sir. You're welcome, sir. Long, long time, eh? How you take something like billionaire? You're a small boy then, huh? You're a small boy, you go go there, go change again. Welcome, sir. Yes, sir. Yes, sir. Where Fino? The president-elect wey be Bola Ahmed Tinubu don come dey sympathize with the people dem wey get the train accident for Lagos today. As him come yarn say him heart no sweet am at all for this kind thing wey happen o. Come dey greet families dem wey be say their people dem kpai for inside the accident. One professor of political science wey him name be Professor Obiekwe Nwanelu don come tell President Muhammadu Buhari say make him sack the Independent National Electoral Commission chairman wey be Professor Muhammadu Yakubu before the governorship election wey dem go do on March 18, 2023. After people carry rumour say the Labour Party presidential candidate wey be Peter Obi win 19 states for the February 25th presidential election, but fact-check organisation wey their name be Dubawa don come out come yarn say na lie o, say INEC for inside their server say dem never upload all the polling unit result o, say na only 164,233 na im dem don upload, say e remain 12,613 polling unit wey dem never upload. The Ondo State governor wey be Governor Rotimi Akeredolu don come dey beg the people of Ondo State citizens dem say make dem dey collect the old 1,000 naira and the old 500 naira note o, as court don order say make dem still dey use the 1,000 naira and the 500 naira note. The Minister of Education wey im name be Adamu Adamu don come yarn say all the institution wey dey for inside Nigeria go remain closed till 20th of March 2023 after the governorship election. Federal government of Nigeria don come revoke, come collect back the visa and work permit, resident permit wey be say dem give one British man wey im name be Roger Brown, the CEO of the Seplat Energy PLC, an oil and gas exploration and production company wey dey for inside Nigeria, say because of im racism attitude, say im dey maltreat Nigerians dem wey dey work for im company. Na Bishop News O'Clock, my name na Nehi. Make una enjoy una day.